Alright, here we go. Back to the old grind. Let's go tap over here real quick. And then he gives me the plan anyway. What a nice guy. Alright. And over here. Ooh, big tough guy over there. Well, that's another guild quest that's opened up, but I don't think so. Oh, another one did show up. Sure, why not? That's $2,000. Can I pick up the normal one again? Oh, I can. Alright. Yeah, do all the deeps. Yeah, running. You can't jump either. Actually, I should probably save that. I don't feel like trying. I feel it's gonna hurt. That is not enough. Item. Get up. Oh wow, I didn't actually realize I'd be getting to go. I win. You have to drop like no money. I wonder if you can like run towards camera. You can, okay. It just gets like real crowded real fast, so there's no point. Oh my god, inverted controls. Gotta keep healing. Victory. Yeah. I'm getting close to leveling. Oh, I am. Okay. Boom, boom, boom.
いの誰？そうしなさい。待ってました。 Neptune is getting hit for like a massive amount of damage all the time。And then we go. Whoops, that wasn't what I meant to press. That's not what I meant to press at all. I can't have both. Life fragment. Yeah, level up. Don't even know what Blaze Break is. I'm assuming it's something with fire. Only person who didn't level up will level up in the next fight. Sounds good. Which obviously means use all of your abilities. God damn it. Okay then. This place is not going well. Yeah, I'm sure that's something different. Let's run to the final place, see if I can find this dangerous one. Actually, it might be the one that's funny colored on the map. I just have maybe a feeling. What's this? Ghetto. Oh, I encountered a boss. Got transformed. Transformation is necessary in this, Cross combination. Damage, yeah. Oh my.
手は誰？この場合はこれね。相手は誰？Oh my Jesus, I literally can't beat him. I actually just like to run. Whee! Kime sasete morau wa. Oh no. I got out memed. Well, that's unfortunate. Did I get any? When was the last time I saved? Okay, not that long ago. I just won't do that for now. Adventurer! We are not there yet. We're not even fucking close. Damn, that's a long name for that person. ブラックハート様って女神様に会いたいんだけど、どこに行けばいいか知ってたら教えてほしいんだ。Why would you want to meet her? ブラックハート様。ああ、ノワール様のことか。Oh, yes. それなら、この道をまっすぐ行って、突き当たりを右に曲がったところに教会があるよ。はあ。どうやら方向は合ってたみたいね。助かったわ。困った時はお互い様だからね。I have a bad feeling about this. I wonder if all these people are going to become relevant at some point. I wonder if you're supposed to be Famicom. これで失礼するわ。また会いましょう。I don't know why we're in a hurry. またね。まさかこっちの世界に来てすぐにネプテューヌさんたちと出会うなんて、ちょっとびっくりしたかも。Indeed. Whatever that's supposed to mean. What are the shop ads here?Oh man.Oh man! Life ring? The what? Do I even have. Oh, I don't have the money for that. Sorry. What? I might want to get one of those. Because that seems like a lot. Resistances. Oh. Set. Yeah, that's a lot of money.Well, whatever that means. Whatever that means. Okay.Okay. I'm trying to think of something to say in this because I actually don't. I guess let's go and talk to this vent.
Ooh. This guy isn't even voiced. Wow, how lamey is this? Sweet. Okay. One second. I gotta do some plugging in of something real quick. Alrighty. Okay. Question mark number two. Who? Who? Oh. Oh. Are these people level one? Yep, they are. I don't know who I replace them for right now, because I kind of like these party members. Holy shit, that person's really strong, actually. Or maybe I'm just really weak. Whatever. Damn, kids! 子供が遊びに来るような場所ではない。せっかくブラックハート様に会いにわざわざ来たのに。デプネプの記憶を取り戻すのにどうしても女神さんに聞きたいことがあるです。お願いしますです。Man, she asked nicely. もしかして誰だ貴様らはって聞かれたってことは名前さえだったら。たとえ名乗ろうが。 Oh. こんな事情があろうが関係ない。 仕事の邪魔だ。さっさと出て行け。 That's an asshole. 教会って随分不親切なのね。 Damn. 女神様に仕えるあなたたちがそんなんじゃ、ブラックハート様も大したことないんじゃない？ Oh man. 何とでも言え。たかが女神をどう言われようが、痛くも痒くもないわ。 He's an asshole. $5 this guy's gay or wants under ladies. Neko, ここは一度戻りましょう。きっとこれ以上は時間の無駄よ。なんでさ、アイちゃんはここで諦めちゃっていいの？諦めたらそこで試合終了だよ。いいから、さっさと帰るわよ。This seems like a very pointless event now. これでとどめよ。所詮は雑魚ね。女神であるこの私に盾つこうなんて100年早いわ。まさか少し見ないうちに下界がモンスターだらけになっているとはね。とりあえずこの辺りのモンスターは操作し、教会に帰ろうかしら。さて、どうして私が今下界ラステーションにいるか教えてあげるわ。I'm more wondering why you're narrating all of a sudden. 天界からネプテューヌが落ちた後も残った私たち3人は戦い続けていた。けど私は少しずつ自分の力が落ちていくのを感じたの。私たち女神の力の源は人々の信仰心、シェアの力。それが下がるということは下界で何かがあった証。Kinda like stock market shares. 悔しいけど、あのまま戦い続けていれば、次に負けるのは私に違いなかったわ。だから私は戦いをやめ、シェアが低下した原因を探るために急いで下界へ降りて
ラステーションに戻ってきたけど、久しぶりに教会に戻ってみると大陸での女神信仰なんてものがほとんどなくなっていたわ。そしてその原因を独自に調べてみたら、アブニールという大企業が実質ラステーションを支配していたことが分かったの。 Yep, you're getting screwed over。 私が長い間降りてこなかったせいもあり、結果信仰は女神の私ではなくアブニールに向いていたわ。 That's what you get when you abandon your country。 けどアブニールの影響力はそれだけではなかったわ。アブニールは教会から女神派の人間を追い出し、今は送り込まれてきたアブニール派の人間だらけになっていた。 Yeah, that's generally what happens when a takeover happens。 そのせいで私は教会に軽く軟禁状態で、隙を見て教会を抜け出してはこうしてラステーションの治安維持に努めていたってわけ。はあ、教会か。正直帰りたくないのよね。Yay, more events. あー、もう、頭くるな。あの教会の人もだけど、アイちゃんもアイちゃんだよ。どうして引き下がっちゃうの？ This is literally pointless. 気づかなかったの？あの人、女神様に仕える身でありながら、女神様を呼び捨てにしていたわ。確かに、言われてみればあの人、女神さんを呼び捨てにしてたです。呼び捨てにするなんて、絶対におかしいです。Yeah, I didn't add the proper honorifics. どうして？実は超仲良くて、お互いを呼び捨てる超フレンドリーな関係って可能性はないの？ I have a feeling that you're wrong. ネフコは知らないと思うけど、普通なら自国の女神様を呼び捨てにするなんてありえないわ。プラネティウヌの教会で会った人を覚えてる？性格はちょっとあれだったけど、普通はたとえ女神様がその場にいなくても、あの人みたいに敬意を持って呼ばれるものなの。Yeah. なのにこの国ではたかが女神扱い、絶対おかしいわ。アイちゃんは私たちと会うまでは世界を旅していたですよね。何か知らないんですか？ You think she would have told us already? ごめんなさいコンパ。最近はずっとプラネティウヌにいたし、ここに来たのだって数年ぶりだからあまり詳しくないのよ。ビビトキャラなのにいざという時に頼りないの、アイちゃんは。けど安心して、そんなことで無視するほどブラックなパーティーじゃないから。Fake your resume。たとえレベルが低くてもラスボスどころか次回作までずーっと一緒だよ。 Damn, they're confident about getting sequels。 悪かったわね、頼りなくて。てか記憶喪失のあんたにだけは言われたくないわよ。 That means that she's the protagonist though。とりあえず話を戻すわね。これからクエストを受けようと思うんだけど、どう？クエストなんて受けてどうするの？まだまだお金はたくさんあるよ。Because you need more money! もしかして、アイちゃん、私とコンパに内緒でこっそり使い込んじゃったとか？別にロギンが心細くなったわけでもなければ、ネプコみたいにこっそりプリンを買い食いしているわけじゃないわ。Wrecked。バレバレよ。もしかして気づかないと思ってたの？Where's the money disappearing to, man? I want to see the negative money from her stealing my money and using it to buy pudding. 話は戻るけど、思い出してみて。プラネティウムではエネミーディスクがあった場所に鍵のかけらもあったのよ。なら、ラステーションもその可能性があるって思わない？さすが愛ちゃん。さっきは頼りないとか言ったけど、宣言撤回だよ。まさしく、おめえ挽回だね。Well. ネプネプ、それいろいろ間違ってるです。そして死亡フラグです。Details。きっとあの人です。モンスターさんを倒してほしいっていう社長さんは。なんか一回り小さいよ。社長さんっていうくらいだから、もっと風格のあるがっちりした人じゃないの？でも、
She's right. 向こうの人も、huh. もしかしたらこっちと同じ気分かもね。もしかして仕事を受けてくれた女の子3人組っていうのはお前らなのか？ That's how unimportant she is. She doesn't get a character model. って本当に大丈夫なのかよ？見かけによらないのはお互い様よ。私は IF で、後ろの2人がコンパとネプテューヌよ。まあ確かにそりゃお互い様だな。私はシアンだ。この町でパッセっていう小さな工場の社長をやってる。 I am just gonna forget your name right now. 立ち話もなんだし、詳しい話はうちでしようか。あなた、さっき工場の社長って言ってなかった？ここ誰がどう見ても食堂よ。 You know factories have cafeterias, right? うちは実家が食堂なんだ。工場はここの隣。話をするならお前らも機械と油だらけの場所よりこっちの方がいいだろう。まあ好きなところに座ってくれよ。じゃあ私カウンター席取った。それにしても実家が食堂なんていいよね。パフェでもプリンでも何でも頼み放題なんだよね。自分の家で頼み放題しても仕方ないだろう。Oh. それに工場の稼ぎだけじゃ苦しいから母さんがここを片手までやってくれてるんだ。それで早速だけど仕事の詳しい話を聞かせてくれないかしら。ああ、単刀直入に言うと、あんたたちには交易路のモンスターをどうにかしてほしいんだ。They like can't even clear their own trade routes, apparently. 少し前まではモンスターなんていない安全な交易路だったんだが、最近モンスターが出るようになっちまってさ。そのせいでせっかく作った商品の流通が滞っているんだ。ビンゴね。いいわ、その依頼確かに受けたわ。助かる。ただでさえアブニールのせいでこっちは景気が悪いっていうのに、それにモンスターまで加わってたまったもんじゃなかったんだ。 Not only are they fucking up the shares, they're also fucking up the market. シアンさん、シアンさん、そのアブニールって何ですか？なんだお前ら、アブニールも知らないのか？ No, because we just got here. はいです。アステーションには今日来たばかりなので何もわからないんです。アブニールっていうのは実質このラステーションを支配している大企業だ。家電から武器や兵器まで何でも作って、その製品ラインナップの多さと低価格でほぼ市場を独占していると言っても過言じゃないんだ。Usually what they deal, at least in the United States anyway, they deal with monopolies. They pretty deal with them pretty hard, man. Not allowed to have monopoly. おかげでこっちの商品は種類も価格もアブニールに負けて物は売れないし。It's because they can't mass produce shit. 下請けをさせてくれるわけでもないしで、今月に入ってから知り合いの工場も何件潰れたことか。But they get a job with that company. ひどいです。独占禁止法違反です。There we go. That's what I was looking for. Antitrust laws. 女神様に相談はしたの？こんな状況、よほどのことがない限り女神様が放っておくなんて考えられないわ。Don't you know they're basically useless? 町工場の仲間連中で何度も相談しようとはしたさ。けど、ブラックハート様の不在期間が長すぎたんだ。教会の表向きはブラックハート様を信仰しているように見えるが、中身はアブニールに乗っ取られていると言っても過言じゃないね。Fucking goons. せっかくブラックハート様が天界から戻ってきてくれたっていうのに、アブニールは私たちにはブラックハート様に会わせてくれないどころか顔すら見せてくれないんだ。 Fucking goons, man. アブニールは悪い会社なんだね。シアンも町の人もそれで困ってるんでしょ。 Fucking villains. 悪いなんてもんじゃない、化け物みたいな会社さ。 Whoa, dude, that's racist. なるほど、ラステーションはそういう事情を抱えていたわけね。教会がそんな状況じゃ女神さんに会うことなんてできそうにないですね。ならさ、ラステーションの女神様、ブラックバード様だっけ？その人の住んでいるところに直接乗り込んで話を聞いてもらおうよ。 That's just not gonna work. 私たちも鍵のかけらの情報が手に入って、シアンもお願いを聞いてもらえてきっと2倍お得だよ。さすがネプネプ、いい案だと思うです。早速今夜にでもブラックバード様のお部屋に忍び込むです。Fucking Black Hearth.
completely different now. ブラックバード様じゃなくてブラックハート様な。Nope, it's Black Hearth. Much cooler. ブラックハート様が普段いる部屋がわからないんじゃ、探している間に捕まるのが関の山だと思うぞ。そう？やってみなきゃわかんないよ。やらないで後悔するよりも、やって後悔派の私としては、それだけじゃちょっと諦めきれないかな。I don't think you're stealthing anywhere in those clothes. 下手に動いて失敗したら、なおさらガードが固くなるだけよ。そうなったら、私たちだけじゃなく、シアンたちにも迷惑をかけることになるわ。もしかしたら、シアンからの仕事のおかげで、鍵のかけらを見つけることができるかもしれないし。この件は、この仕事が終わってから、改めて考えましょう。いえ。帰ったわ。Oh my Jesus, more cutscenes. へいっても、誰も迎えてくれるはずないか。Loner! 女神様、公務以外の勝手な外出は困りますと何度も申しているはずですが。Yeah, but that's not any of your business. もう名前すら呼んでもらえない。自分の時間くらいどこで何をしようが私の勝手よ。She is right. それとも何？私を教会に軟禁しようとでもしているのかしら。お飾りはお飾りらしく座ってろっていうわけ。Yeah, that's exactly what he's doing. そういうわけではありません。もし我々の目の届かないところで女神様の身に何かあっては。ボシ。まあそういうことにしておいてあげるわ。ね。私が留守の間に何か変わったことはあった？いえ、特に何も。特にってことは何かしらあったみたいね。些細なことですので、女神様のお耳に入れるほどの内容は。And more like he doesn't want to mention it. 命令よ、いいから話しなさい。実は子供が3名、女神様に会いたいと教会に来た際に少々騒がれまして。私に会いに？ Look at how happy she is. いえ、なんでもないわ。で、その子たちはどんな子たちだったの？ただの女の子が3人です。確かそのうちの一人がネプチューヌだったか、ネプチューンとか、そんな名前だったような。ネプチューン is hard to say. え、もしかしてそれってネプチューンじゃない？髪の毛が薄紫色で左右に跳ねてツンツンしてなかった？ああ、そうそう、ネプチューン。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 He's having a hard time. Fucking Japanese people. Am I right? あなた、もしかして。そのネプなんとかという少女ですが、確かに見た目もそんな感じだった気がします。知り合いどころの関係じゃないわ。私を訪ねてわざわざラステーションに来るなんて、一体何が目的かしら。Good question. I'd also like to know that. 会いに行かれるんですか？でしたら行くだけ無駄だと思いますよ。どういう意味よ。どうやらネプなんとかという少女は記憶喪失らしく、手がかりになるものを得るため女神様に会いに来たと言っていました。This guy's actually pretty helpful all of a sudden. 記憶喪失ですって？まさかあの時の戦いが原因でかしら。その可能性は十分ありえるわね。ノワール様、もしも仮に記憶が戻ったけど、記憶のないネプテューヌ、そして記憶がなくても女神を倒したとなれば、ラステーションでも私の手に You could not get that. 戻せるかもしれないわ。よし、そうと決まったら。 All right then. Finally, Jesus Christ.Alrighty, that is it for this episode. Thanks for watching, and I'll see you next time.